Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. I don't know, but
selanjutnya memandang cinta dengan selesainya ijab kabul Agnes menanggap menjadi pasangan suami istri. Doakan doa dan restu kami harapkan semoga langkah kami untuk membina mereka berkembang oleh kebahagiaan dan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dalam hidup. Saya di hari yang berbahagia ini kami mohon padamu agar ikhlas dan rela menerima kami apa adanya. Seperti tadi, ayah berkata, ketika Tuhan menuliskan takdirnya untuk aku, Tuhan juga menuliskan satu nama untuk menjadi belahan jiwa aku dan menjadi teman dalam hidup aku. Aku menantikan satu nama itu. Akhirnya pada hari ini terjawab sudah benarnya. Ayah sayang, semua doa-doamu aku nantikan ucapan ayah. Jauh begini, jauh dekat mataku. Iya, acara syukuran. Selanjutnya acara mami. Terima kasih Kak Rizky.
acara bincang undang ya, bincang undang ya Bu, bincang undang atau bincang undang. Acara selanjutnya jangan sampai pecah ya, kalau sampai pecah ini sebagai oh iya silakan berdiri. Hitungan ketiga ya, 1, 2, 3. Selanjutnya cuci kaki sama istrinya. Istrinya mencuci kaki suaminya. Di sini sebagai simbol daripada pengabdian seorang istri untuk suami dari cinta. Ya, pelan-pelan cuci. Iya. Saya tak pakai tisu aja, saya pakai tisunya. Iya. Alhamdulillah, acara serupa, acara wakil dan tanggal ayam atau tanggal ayam dengan pasangannya juga melakukan bincang dan juga cuci kaki. kepada ibu ya. Ya kita bisa lihat